What a beautiful plant it is. Hay kaya no. Kaya da fajakraba pambino har ne pambino kay har sumana masing ko. What a beautiful plant. It is a beautiful plant har gadi masi yamna fajaba plant ni hai ne. Doga plant sita moi ki part khar lai ko. Ekhoina makha sita yenga gade makha da yenga gade marado root ha ne ba. Sigi upambi sigi makhok wai se. Sigi makha se. Si ekhoina stem haina khangnai ba. Stem ko sigi part se. Aduga sigi masa sing sina branches haine ba. Branches haidi masa haimni ko. Mana sina leaf haidi ne ba. Mana sina leaf. Sigumba anauba sina aikoina bud haina khangna ne ba. Bud ko. Anauba songi sing se sina bud haine ba. Koina sumaina yeng bakanda sigi pot si yam thole ba ko. Thotra. Mana sigi athot pa anauba se. Tholaga de koina tender haine ba. It is so tender. Masi am na tholi am na way har ne. So tender. Koina sumi yang bada sorok mapan da kai da bazar da plastic mayam am tai ko. Sida sinoi ure ko. Plastic ni ko. Sigum se koina plastic litter LITTER ko. Litter han khang ne. Ocean gum bada kari da ising gum bada plastic ta basu ubani ko. Plastic mayam ta da na ising da kari da amot pa hai tare ne. Ising da yam phato pone ba. Ada tare plastic na tra. Asumba mayam si taraga lairiba mayam do kari kauge kanda. Plastic debris haine ba. Plastic debris. DEBRIS ko. Sida lairiba amot pa mayam si kari haina khangnai. Waste ko. Si mayam si wai khoina phajana tawdraga di kedore. Pollution ko so be hangal kane ba. Pollution khangi ko. Sidagi si phajana sem dana tiengak chandana phajana tawr mapam chana thamaga di khoina waste management ko. Waste management. City waste management jam property oidre government na sembi dram ni ko. Beautiful flowers. Sida lai ribse. Si flowers igi magi sumaina amamam. Sumai to bukanda. Si jing si kari kawe. Petals kawe. Petals. PETALS petals. Hainaba. A girl is studying her lessons. Nupi masa mama ki para pari haine. Ngang masa sahi amdri basi kai kawi baby ko. See. Little baby kari nangi min kari. Nangi baby na taba topa min kai no. Nanaw kawi atopa di. Topa mingam ka haro nangi. Nangi mingam haro. Haro. Lintoy hayo. I am baby Lintoy hayo. Baby Lintoy. I am hayo. I am Baby Lintoy. Lintoy. I am baby Lintoy. Lintoy. I am very good. Good. I am maramoi am phai har ni chumra. Thank you hayo. Thank you. Okay. What is this? This This is is a a balloon. balloon. I love it hayo. I love it. I like it hayo. I like it. Good. Hello. How are you? How are you? I am fine hayo. I am fine. Thank you. Thank you. I am 2 years old. Thank you hayo. Thank you. Bye bye. Naku toro bye bye toro. Bye bye. Si usina ngoba aremani ko. Ngasi ki kango aremani ba. Koina siumba insang aremba gumba kari kawe. Leftover curry. Leftover curry. Si kai kawe. Durian kamen kawe ko. Durian kamen. Durian kamen gumba sa. English ta kari hai. Turkey berry hai ne. Turkey berry. Turkey kangi ko. Berry kangi ko. Turkey berry. Beautiful flowers here. Sigumba pomak ibalaize. Si kai kawe. Pomak ibalaize kai kawe. Blooming flower. Si sanare ni ko. Sanare is English ta kai hai. Marigold. Ay na mangonda smaina kinna thille mai makok ta ko. Kai hai ni. I punch him in his head. Hai ne. Punch him in his head. These boys are discussing
Discussing haise kaya. Discussing. Wari watai ama ama nainaba khonaba natra.